Có. 。    Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kaya, 'di ba? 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 '
Vaya, mono, güey. Kaya nila, eh.
Hey,
No, ya está. Vayamos, no ponlo.
Hey,
Hey,
Kau yang tak ni. Vaya, kono weh. Kau yang tak ni.
Kayan sakit. Wala ko na po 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 Kayan sakit. Wala ko na po
Kaya sinabi.